Iha prosesu luta ba ukun rasik an, timoroan moris iha situasaun difisil nia laran, barak mak hetan torturasaun, violasaun, balun to'o lakon vida no rate mós la iha. Timoroan ida-idak ho nia istória rasik, ho sira-nia kontribuisaun ba luta ukun rasik an, no ohin loron sai ona memória husi luta ne'ebé nakonu ho sakrifísiu, no lori Timor-Leste sai ona nu'udar nasaun ida. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Iha loron 7 fulan Dezembru, tinan 1975, timoroan barak mak fakar raan no balun lakon vida, husi hahalok liman kroat militár Indonézia sira ne'ebé halo atake husi rai, tasi no lalehan. Hahú husi ne'e, Indonézia halo okupasaun ba rai Timor-Leste durante tinan 24. Maibé antes akontese invazaun Indonézia, iha loron 28 fulan Novembru, Fretilin unilateralmente proklama ona independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ho nune'e, importante tebes atu halibur hikas istória sira husi luta-na'in sira, inklui sasin sira ne'ebé oras ne'e sei moris. Tanba ne'e, tuirmai ita bá akompaña istória sira. Atu relembra fali ba públiku, iha tinan 1975, fulan Dezembru, husi loron 7, hanesan horisehik povu Timor simu todan foun husi liman kroat militár Indonézia, hodi deside destinu Timor-Leste nian. Konsekuénsia moruk ne'ebé timoroan simu husi nasaun jigante ne'ebé hanaran Negara Kesatuan Republik Indonesia, halo timoroan sira terus no susar, lakon no mate, ruin lekar namkari lemorai, husi hahalok liman kroat Indonézia nian. Iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, Governu Populár ne'ebé forma husi timoroan sira ne'ebé hakarak ukun rasik an, ne'ebé lidera husi Fretilin, kompostu husi Prezidente Repúblika saudozu Francisco Xavier do Amaral, ho saudozu Nicolau Lobato ne'ebé nu'udar Primeiru-Ministru hamutuk ho nasionalista no independentista timoroan sira seluk, hodi halo proklamasaun unilaterál independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste, KRDTL. Hafoin proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, iha loron 30 fulan Novembru tinan 1975, partidu polítiku sira kompostu husi UDT, Apodeti, KOTA halo deklarasaun konjunta ida hanaran Deklarasaun Balibo, hodi reforsa liután governu Indonézia tama Timor Portugés, no ikus mai Timor integra ba Repúblika Indonézia. Iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, povu Timor-Leste simu tan todan foun husi hahalok liman kroat Indonézia ne'ebé apoiu husi nasaun osidentál sira hodi halo invazaun mai Timor-Leste. Tanba imaturidade polítika, inesperiénsia polítika, entaun mosu gerra sivíl entre UDT ho Fretilin. UDT mak halo uluk, 11 de setembro. Ita halo lakleur, la to'o semana, Fretilin halo fali kontra-golpe, kontrola situasaun. I entre gerra sivíl ne'e, parte rua ne'e hotu-hotu sai vítima. UDT mós mate, UDT mós terus, ninia ema mós terus, Fretilin ninia militante nia ema mós mate, nia mós terus. Oho malu. Ita bolu gerra sivíl. UDT tama lako, entaun, em vez de iha Timor, hela Timor, para ita diálogu ka, ita tuur, lakon ona tuur hamutuk la iha. Se hela ne'e la hatene. Tempu ne'ebá ne'e, Komité Sentrál, ha'u hanoin katak Komité Sentrál la'ós ema ida de'it. Komité Sentrál Fretilin sira barak. 60 e tal mak membru Komité Sentrál. La hatene hotu-hotu hanoin hanesan ka, ou keta diverjénsias. Balu dehan rekupera UDT sira, labele oho, labele tatu, ou keta balu dehan, la iha tenke oho, tanba oho ona, ita Fretilin. Momentu ne'ebá ne'e dehan imaturidade polítika. Imaturidade polítika, la ko'alia kona-ba rekonsiliasaun. Entaun UDT dala ruma hanoin ida-ne'e, sente inseguru sira halai ba rai Indonézia, liuhusi Atambua. I to'o Atambua maka sira konvida Indonézia, dehan katak Timor iha komunista, Fretilin komunista. Entaun husu Indonézia atu mai funu hasoru komunista. Funu hasoru komunista. Entaun Indonézia halo nia planu. Argumentu, Fretilin komunista, Timor komunista. Porque Ázia ne'e komunista la iha. Hotu-hotu aliadu imperializmu. Mas agora iha diverjénsias kona-ba komunizmu. Mas ha'u pelumenus buat ne'ebé ke ha'u hatene, Fretilin komunista duni momentu ne'ebá. Komunista duni momentu ne'ebá. Ha'u hanoin katak ne'e, ita labele fó sala ba ita-nia ukun, porque ne'e nesesáriu, é um mal necessário, um mal necessário. Porque país sira ne'ebé ke hakarak ukun-an ne'e tenke liuhusi revolusaun ida. UDT bá konvida, Indonézia mai duni. Indonézia mai. Ida-ne'e maka ita ko'alia kona-ba 7 de dezembro 75. Loron ida ne'ebé ke moruk, loron ida ne'ebé ke fó tan dezafiu boot ida ba ita-nia lideransa, ita-nia matenek sira, i ba de'it sadik dezafia kapasidade rezisténsia ita-nia povu maubere nian. Iha momentu ne'ebá, Komité Sentrál Fretilin iha ona Aileu, iha ona liur. Iha liur, i ne'ebá ne'e ninia, porque Komité Sentrál Fretilin ninia desizaun maka ne'e. Indonézia forsa boot, FALINTIL tenke hakiduk ba foho. 7 de dezembro, invazaun, ita haree Indonézia forsa boot. I la'ós boot de'it, mas kualidade. Forsa oioin. Komandos, parakedistas, marineirus, iha hotu. Ita Timor, koitadu, jovens, ita bele dehan katak 60 ka 70% jovens ke nunka liuhusi vida militár. 30 ka 20% maka ita-nia aman, ita-nia maun sira ne'ebé ke halo parte ba ezérsitu portugés ne'e. Iha tinan 1975, povu timoroan barak ho idade ne'ebé joven, idade ne'ebé hatene de'it halimar ho belun sira, maibé ho realidade moruk ne'ebé sira hasoru, halo sira sai aten-brani, tau kamizola anti-marxista-leninista, hodi hasoru militár Indonézia sira. Francisco Vieira ne'ebé iha momentu akontese loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, ho idade 24, lembra hikas ba fatin ne'ebé uluk ho nia belun sira kaer kilat hodi tiru hasoru militár Indonézia iha área Tibar. Aleinde ne'e mós, Eurico da Costa de Jesus ne'ebé iha momentu ne'ebá ho idade 18 mós lembra hikas ba fatin ne'ebé uluk ho joven sira seluk hamutuk hodi hamriik kaer kilat hodi tiru hasoru inimigu sira iha área Likisá, Kasait. Uluk iha Dili, hatun parakedas. Depois, ami ne'e hela. Ami bá la di'ak ona. Ema tanba bá iha Dili. Hatun parakedas, ami hatun, ami tau ona. Ami la halai, ami hori-muri hela ferik sira bá kotuk, ami mai fali, mai fali. Mai fali, haree ema tiru malu ne'e. Ne'e Tibar ne'e seidauk tama. Tama dia 10 sira mai asaltu ne'e tiru malu, tiru malu, to'o dia 14 mak sira tama. Tama okupa Tibar. Ami barak, ami barak, kahur ema be Ermera, Batu Besi, mak tiru malu ne'e. Ami mesak Tibar ne'e, Tibar ne'e barak mak hatene mós. Besik ha'u mak ha'u-nia maun, Lukin Reis, mate ona, foin daudauk mate ne'e. Lukin Reis, nia alin Zé Artur, Artur. Artur, ha'u-nia maun hotu, maun rua ne'e. Mate hotu ona. Ida sei moris, Artur sei moris. Ida-ne'e Ulmera. Ami mak tiru malu, ami prende ne'e. Katuas Maldasi. Maldasi mate ona. Ne'e ami arma kaer troka malu kilat. Ami, momentu ne'e kilat ne'e ami sei troka malu. Bai-laran mak, ami foin hetan kilat ida ida. Bai-laran, bai-laran, ami foin hetan kilat ida. Bai troka malu nafatin. Semana ida, balu tama fali, balu simples kilat, balu bá abrigu. Balu bá abrigu. Semana ida, troka malu. Balu bá abrigu, balu tiru malu nafatin. Ami ema loron ida hasai. Ami fó ne'ebá ema loron hasai. Kañaun ne'e konta ba mai 120. Tiru ba. Tiru ba fó ne'ebá. Kañaun mokot. Tiru, piu. Ami seis meses baru. Nia tama foin ami la hatene, ami tiba-tiba ami hatene, ami la halo abrigu. Ami tiru malu la halo abrigu. Ami hodi fó ai-hun sira mak heli, mak heli ba. Oke, abrigu, ami hodi saida, hodi saida mak ke'e. Ami bai-laran, ami foin ke'e ai abrigu. Rai kuak ne'e, fó ne'e ke'e, ke'e tanba, subar ferik sira hola. ha'u-nia inan, ha'u-nia feto sira bá rai kuak. Depois ami mai nafatin be, mai avansa nafatin mai iha be fronteira. Tama horo ne'e bá mai para iha Tasi-Tun halai bá, halai bá Dili. Hatún tropa. Hatún tropa sira iha Dili bá mai hela tasi laran. Sira depois be, sira halo espalla iha tasi laran ne'e. Bá mai tiru, tiru ró boot, aviaun boot, tiru boot, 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 kañaun boot, kañaun boot, tiru bá, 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 tiru, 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 tiru. Ró tiru, ró tiru mai, ami dezvia de'it. Depois aviaun mós rega ami tuur, aviaun be, aviaun boot, aviaun ki'ik mai hotu. Barak, barak loos, ne'ebé ami-nia maluk ke barbarak ne'e, halai lakon hotu. 3 de dezembru, momentu ne'e, portantu, ha'u iha Tibar, ha'u hanesan destakadu iha Tibar. Kuandu sira tun iha Dili, ami sira-ne'e iha Tibar. Sira kan mai ró. Populasaun sira, ha'u haruka sira rekua hotu ba iha foho leten, i ha'u ho forsa sira destakadu iha foho leten, inu be Tibar nian ne'e, hodi hatán forsa sira. Momentu ne'ebá, ha'u 240 armas, konta hotu ho metralhadora rua, pistolas, buat sira-ne'e hotu hamutuk hotu, ho 240, ho tan seluk-seluk tan ne'e granadas. I ami sira-ne'e, foti be armamentu sira ne'ebé maka restu hela iha, portantu paiol, mak fahe ba sira. Tanba kilat momentu ne'e ema soe barak liu maka iha tasi. Entaun, hela uitoan de'it, entaun, iha paiol, ami foti iha paiol, mak fahe ba sira. Kompañia rua ne'e ke halo vijilánsia ne'e, portantu, tuir turnu, hanesan la'ós de'it katak 24 horas de tempu, ne'e, portantu, 24 horas de tempu ne'e destakadu iha fatin, maibé ema sira bá halo tugas ne'e troka malu, troka malu. Tuir oras. Se lae, kole hotu ita forsa la iha, ita susar. Mais menus momentu ne'ebá. Ami iha fatin sira ne'ebé maka, hanesan destakamentu sira-ne'e, bainhira kuandu ami haree sira tama ona iha Dili ne'e, ami hotu rekua sai. Hatau dalan hotu ona. Portantu, kuandu sira tun barak ona iha Ponte Cais, fatin sira-ne'e, ami hein de'it fatin avansu ne'e, atu avansu ba ne'ebé. Kuandu sira avansa sai ona, foin maka iha kruzamentu ka hasoru malu, foin tiru malu. Ami la buka sira ida. Pozisaun hanesan komandu das kompañias. Komandu ba kompañia rua ne'e nian para hodi haree sira bele intervein ba mai, bainhira kuandu iha nesesáriu, hanesan bainhira kuandu inimigu ataka iha ne'ebé, ita koloka sira ba iha ne'ebá. Ho komandante pelotaun sira, seksaun sira, koloka sira tuir nesesidades ne'ebé mak inimigu iha ba. Domingos Pinto de Araújo Moniz Atai, ne'ebé iha momentu akontese loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, ho idade 13, konta istória moruk ne'ebé sira haree iha momentu ne'ebá. Tuir buat ne'ebé Domingos Pinto haree iha tempu ne'ebá, nia ho idade ne'ebé ki'ik, maibé nia hatene ona halo komparasaun katak timoroan sira la iha forsa, la iha ekipamentu sufisiente hodi hasoru militár Indonézia ne'ebé mai husi tasi, rai-maran no lalehan, maibé lori de'it brani hodi hasoru inimigu sira. Entaun dia 6 kalan, iha jam 12 ba leten ne'e, ami rona bombardeamentu iha ona. Besik ona Atabae sira-ne'e, Loe sira-ne'e mai ona. Entaun fanu malu hadeer hotu. I ha'u-nia aman ne'e tempu ne'e mós servisu hamutuk hela ho Vise-Ministru Defeza, saudozu ema bolu Sarjentu Hermenegildo Alves. Sira relasaun di'ak, i Sarjentu Hermenegildo fó hela knaar ida ba ha'u-nia aman, fó mós pistola ida. Para haree informasaun balu ladún di'ak, bele informa ba ita-nia Vise-Ministru Defeza ne'e. Entaun ha'u-nia aman hela ho pistola ida. I kalan ami hadeer hotu, ami rona tarutu-tarutu mai ema soe fogetes ne'e, lakan. Mas uluk ami la hatene saida mak fogetes. Tarutu balu dehan rai mak tarutu, fogetes lakan balu dehan rai mak lakan. Mas lae, ne'e armamentu militár Indonézia nian mai. Entaun mai, iha dia 7 Dezembru dadeer, tempu ne'e monu iha loron domingu ida. Balu atu hadeer dehan bá misa, dadeer-saan, tuku 4 resin, besik tuku 5, ami rona ba aviaun namuk mai. Namuk mai, soe ona parakedas. Soe parakedas, balu haree, balu dehan be katuas balu dehan aviaun soe bomba, toba hotu. Entaun toba tiha rai. Toba tiha hein to'o besik oras ida mós buat ne'e la tarutu ida. Mas ema parakedista. Entaun tun maluk balu iha área ami-nian, ami agora hela besik EPD ne'e, Santa Cruz ne'e, besik semitériu. Bá misa halai fila fali. Halai fila fali rona kilat tarutu dehan, ui, iha ema. Entaun tiha ne'e. Depois balu dehan lae, aviaun soe parakedas. Ida rua hanesan ema militár komprende buat sira-ne'e dehan soe parakedista. Entaun ami bertahan uma laran, i rona tiru malu ona. Ne'e tiru malu ida ke tarutu ita-nia forsa mós tiru kuandu parakedista tun ne'e. Ha'u-nia inan, ha'u-nia biin, ha'u-nia alin mane ida. Ho ami-nia viziñu sira, sira halai ba área Sinarate nian atu ba mota ulun. Entaun ami konsege halai husi ne'e, halai to'o mota ulun, ami bá bertahan tiha ne'ebá. Dili laran, tiru malu maka'as, forsa ita-nian ho Indonézia. Sira seidauk domina, sira foin iha tasi-ibun de'it. Área balu sira seidauk domina. Entaun, depois de ne'e, sira-nia forsa mai tan, hatún tan ró, hatún tan, hatún tan. Parakedista, maluk barak oho. Hanesan tun iha kintál boot ne'e ne'e, ita-nia maluk sira bá lori aluan baku de'it. Besik-kanuk. Timor ne'e brani duni, mak hanesan ne'e mak brani. Se la brani, funu ita problema. Hasoru hodi ai, hodi besi, baku hasoru kilat. Entaun dia 11, dadeer-saan, dadeer ami sei bertahan, forsa dehan bele sai daudaun ona. Entaun ami sa'e área Lakoto nia kraik ne'e, hodi sa'e ba Libar. Ami sa'e iha foho leten ne'e, ami hateke tun mai tasi-ibun ne'e, ró barak la halimar. Ami sei hamriik, ami konta ró iha pelumenus 32 e 33. Ró funu iha duni, bapa nia ró be tula nahan ne'e mós tula ho forsa mai. Iha invazaun Indonézia iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, timoroan sira terus no susar, lakon no mate, ruin lekar namkari lemorai. Indonézia invade Timor-Leste, Indonézia hatudu hahalok dezumanu, halo violasaun kontra timoroan sira iha fatin ne'ebé sira hela bá. Felismina ne'ebé iha momentu ne'ebá ho idade 9, nu'udar família vítima iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, ne'ebé lakon nia maun-boot Jacinto Ferreira Ximenes, ho idade 22, haktuir istória moruk ne'ebé nia hasoru iha tinan 1975 iha área Caicoli. Iha altura ne'ebá 7 de dezembro, ami altura ne'ebá ami hanesan refujiadus. Refujiadu iha altura ne'e 14 de, 15 de agosto, kuandu mosu ona kontragolpe, ami-nia uma, ema sunu tiha ami-nia uma, ami hela Vila Verde. Momentu ne'ebá kontragolpe, ema sunu tiha ami-nia uma. Ema sunu tiha uma, entaun hakarak lakohi ami hotu-hotu populasaun ne'ebé hotu halai hotu bá hela iha sosiál, asisténsia sosiál. To'o 7 de dezembro 75. Entaun, na altura ne'ebá, iha dadeer-saan de'it, dadeer-saan tuku 6, ami rona aviaun semo. Aviaun semo registru, entaun ami hadeer hotu. Ami hadeer sa'e mai varanda ninian ne'e, hateke sa'e ba hela lalehan ne'e, ema hatún parakedas. Hanesan parakedista sira ema, sin altura, ema hatún parakedista. Entaun, ami aguenta, depois momentu ne'ebá, ema barak tebes sosiál ne'e. Ema husi fatin-fatin sira husi Comoro, husi ne'ebé-ne'ebé, konsentra to'o sosiál. Mas ami, refujiadus, nanis kedas iha ne'ebá. Entaun, ami aguenta iha ne'ebá até 1h30. 1h30 hanesan ne'e, ami hela andár leten. Entaun, ami-nia família, ami halai tun tiha mai, ami iha okos. Okos mós ambalu kedas iha be ponta ne'e besik loos iha be kompañia parakedista nian. Uma ne'e rohan to'o ne'ebá. Ami bilang hela ami la hatene ida. Derrepente de'it, besik ka 2 horas ka 1h30, besik 2 hanesan ne'e, bapa sira tama tan ho ami. Ema halai hotu ona ami la hatene, ami bilang hela iha be ha'u-nia aman, ha'u-nia família balu. Ami kala keluarga tolu iha be laran ne'ebá. Entaun bapa sira tama tan ami ho kilat be see hela ba ami, haruka rende. Entaun hakarak lakohi ami rende. Ne'ebé natoon ne'ebá ne'e, ha'u, ha'u-nia aman, ha'u-nia alin sira, ho família sira seluk, bapa sira duni dada ami sai mai ona. Haruka ami sai mai liur, sai mai liur, Hanesan altura ne'ebá ha'u-nia alin mane ida ikus ne'e foin tinan 2. Ha'u kosar alin dala tan seluk-seluk, depois iha ha'u-nia avó, bapa haruka ami halai sai mai liu, sá haruka sai mai tebe, ami raku tan ami-nia fuuk haruka sai mai liu. Sai mai liu, entaun iha ne'ebá kedas sira fahe ona. Sira dehan mane-mane, bá hotu iha kompañia sira Kas 15 ne'e. Agora Aspol. Entaun ami feto-feto sira haruka mai hotu iha be kampu ne'e, iha agora iha Silvia nia kotuk ne'e. Silvia nia kotuk ne'e uluk kampu militár sira, kampu be kompañia sira Kas 15 nian ne'e luan loos. Uma seidauk iha, momentu ne'e rai sei mamuk hela. Ami bá hela tiha, ami feto sira ne'e, ami bá tiha kampu laran, ha'u-nia alin sira, ami bá kampu laran. Ami to'o ne'ebá ami hakfodak. Kuandu ami to'o ne'ebá ema nakonu tiha ona. Ema kampu laran nakonu tiha ona. Ema husi ami Vila Verde rasik, husi Comoro, husi Kampung Alor, husi ne'ebé-ne'ebé nakonu tiha kampu laran. Entaun ne'ebá, sira haruka ami hein hela ne'ebá. Depois, lori tiha ha'u-nia aman ho ha'u-nia maun ho be, ho tan tropas ida tesik bá. Depois sira mai tan, sira mai kampu laran bolu ona dehan be mane-mane klosan-klosan forte, hotu-hotu bá kompañia laran foti sasán. Kalau liu oras ida oras rua hanesan ne'e. Depois ami rona kilat tan tarutu. Sira rajada be. Ema sira ohin haruka bá ne'e termasuk ha'u-nia maun, ha'u-nia aman sira tiru. Tiru ami la haree maibé tiru tarutu ami rona ne'ebé ami ta'uk. Ami toba taka rabat hela. Depois kala liu tiha oras ida kala oras rua hanesan ne'e. Iha ami-nia grupu, iha ami-nia fatin, iha ami barak ne'e, iha be refujiadu sira-ne'e. Iha señora naran Isabel. Komu nia hanesan be imana situasaun. Nia esperta entaun nia lori bee bá. Nia lori bee bá fó ba bapa sira-ne'e. Para ver se nia bele haree ema sira-ne'e moris ka mate. Entaun mana ne'e agora iha liña Atambua. Nia lori bee bá fó bapa sira-ne'e. Bapa sira-ne'e kaer bee fakar tiha, mas nia haree tiha ona nia mak fila mai. Bapa sira siak ne'e nia fila mai. Nia hatete ona dehan be ohin joven sira katuas sira bá, joven sira katuas sira bá ne'e la iha tiha ona. Bapa sira tiru mate tiha ona. Depois ke momentu ne'e kan maun ida naran João Brito ne'e kan uluk tropas kedas. Nia momentu ne'e nia mak halai uluk, nia halai uluk mak nia bolu, nia sei bolu, ne'e menurut cerita ha'u-nia aman mak konta. Nia bolu nia sei hakilar nia hanesan ne'e maluk sira ne'ebé mak be toba hela ne'e sé mak sei moris haree halai ona. Tanba inimigu la'o bapa, tuan sira la iha ona. Nia bolu. Nia bolu ha'u-nia aman hadeer. Ha'u-nia aman hadeer. Ha'u-nia aman hadeer, depois ha'u-nia aman be selamat be. Komu ha'u-nia aman toba, ha'u-nia maun nia kotuk, ha'u-nia maun nia oin, ha'u-nia aman nia kotuk. Ne'ebé ha'u-nia aman selamat, sela nia lamas, lamas. Bolu Jacinto, Jacinto. Nia sei hatete dehan homro. Bá karik haruka sira ida lori bee mai. Ne'ebé ha'u-nia katuas mós halai ona. Halai depois halai tiha sosiál nian. Kan bele ne'e kan dalan ne'e korta tama mai. Depois katuas mak mai duni, katuas mai, mai tan ami. Mai tan dehan ba ha'u, dehan hanesan ne'e, Amina, biasa bolu ha'u Amina. Ó lori bee bá fó ó-nia maun, entaun ó-nia maun husu bee. Loos ona. Ne'ebé ha'u mós buka bee, tau iha boot, uluk ne'e botir. Ha'u lori ba ha'u-nia maun. Ha'u toba, ha'u sei be hakne'ak tun hanesan ne'e mak ha'u foti ha'u-nia maun nia ulun ne'e tau iha ha'u-nia hitin. Ha'u seidauk hatene ha'u-nia maun ne'e mate. Ha'u seidauk hatene. Ne'ebé prontus. Ha'u foti ha'u-nia maun nia ulun tau nia hitin. Ha'u foti bee ne'e se'e ba nia ulun. Nia hemu primeiru ha'u seidauk sente. Nia hemu segundu ha'u seidauk sente. Nia hemu terseiru ha'u sente bee. Bee ne'e kan suli mai ha'u-nia kelen malirin to. Só kelen mak ha'u giis ha'u-nia ulun ne'e ha'u hateke ba. Ne'e sira la iha hotu ona. Ne'ebé prontus, nia hemu tiha bee ne'e kala kleur mak nia sei foti matan hateke ba ha'u. Depois ha'u tun hanesan ne'e, iis mós kotu. Iis kotu ha'u-nia hitin hanesan ne'e. Ha'u mós ta'uk tanba bapa sira rona be balu tanis to. Balu ha'u-nia sorin sira-ne'e haree ema mate tanis. Ha'u la tanis ida. Ne'ebé komu tanis sira hakilar ona bapa sira mós boka an tiru sama ne'ebé. Ha'u foti ha'u-nia maun nia ulun, ha'u riba tun hela hanesan ne'e, ha'u mós hakarak ha'u halai fila la. Mas ha'u halai fila ba mak ha'u toba ha'u-nia ferik hotu, ha'u-nia avó, ha'u-nia mãe, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e. Be maun Jacinto mate duni. Husi prosesu moruk durante tinan 24 ne'ebé timoroan mate, hetan torturasaun, hetan violasaun oioin, sai ona memória ne'ebé timoroan sira atu lembra. Husi istória hirak-ne'e, joven ohin loron ne'ebé goza liberdade ne'e atu bele fó omenajen no fó glória ba erói sira ne'ebé mate iha invazaun militár Indonézia durante tinan 24 hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Joven sira, jerasaun funu nian, ke ohin loron katuas hotu ona, jovens pós-konflitu. Joven jerasaun funu nian ne'e, hanesan ami sira-ne'e, ami katuas hotu ona, ami hanesan memória. Memória konta istória ba jerasaun pós-konflitu, atu sira hatutan istória ne'e ba jerasaun ba jerasaun. Para istória labele lakon, istória labele lakon. Saida mak 7 de dezembro, saida mak 28 de novembro, saida mak 20 de agosto, 20 de maio, hotu-hotu hatene ona. Hotu-hotu hatene ona. Agora, devér, obrigasaun ba jerasaun jovens konflitu ninian, agora katuas hotu ona, nu'udar memória i istoriadór, tenke hatutan, konta istória ne'e ba jerasaun pós-konflitu nian. Entaun, 7 de dezembro, loron ida ne'ebé ke ita komemora loron tinan-tinan. Ida-ne'e momentu de reflesaun. Ke ita-nia tanba ita-nia maluk barak, komandantes barak, momentu ne'ebá mós sira fakar sira-nia raan. Rezultadu husi invazaun Indonézia halakon timoroan sira-nia vida, rezultadu husi invazaun timoroan sira lakon sira-nia rikusoin. Rezultadu husi invazaun Indonézia konsege nakfilak Timor sai provínsia 27 Indonézia nian. Rezultadu husi invazaun Indonézia okupa illa Timor durante tinan 24. Nune'e iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, nu'udar istória moruk ida hodi loke dalan ba Timor hakat ba dalan ukun rasik an. Hein katak ho istória ne'ebé hela ona iha timoroan sira-nia memória, bele refleta no hafanu timoroan ida-idak nia konsiénsia, hodi fó liman ba malu, kontribui no haburas liután Timor-Leste ba loron aban ne'ebé di'ak liután. Kada tinan governu la iha komemorasaun boot ba loron moruk ne'e, no governu muda ona loron 7 fulan Dezembru sai loron memória. Husi istória ne'ebé ita akompaña ona atu hatudu ba ita hotu katak istória ne'e importante tebes atu kontinua habelar ba jerasaun kontinuadór sira. Tanba ne'e, espera katak husi istória sira-ne'e mós bele motiva ita hotu, esensialmente joven sira atu iha responsabilidade hodi kontinua lori istória sira-ne'e sai hanesan referénsia ka lisaun atu kontribui ba pás no estabilidade, hodi promove liután espíritu vontade hodi luta ba dezenvolvimentu nasionál. Ekipa kobertura, GMN.